Muntin gamtina um kanam mite, nampi makho dinga thil hung lhung ding kana mu hi. Ken jong loi khat koma kihoulimna thu a kana sei le aman nampi ngailut jal le ahilouleh thil khohtah thil ahi jeh a chu, angaikhoh jeh a chu ahin pohdoh, ahin thethang ahitan. Hijeh chun kicheh jep lou ahitah phat in kanam mite naboi diu kagingcha in, hijeh chun kahin sei ding ahitai. Thil umdan jouse chu phatah a kahin sei ding ahin, phatah in ana ngai uvin. Chule nampi lamkai, thingnoi lamkai ho, tulai tah a hi akom uva jong kilhut jing, kisei jing ahin, ahinlah thil jouse alik tabang kiti mai le loi le gol ngailut ho koma kona thil kisei chu aman hitia ana the jah jeh a chu ki-im thei talouva thil hi kicheh jo a nampi chu kihil louva ahile thil hung boi ding khat aum tah jeh a hitia hi gelkhohna neitah a avela hung kithot kit ahitan, ei jong ki-im lou ahitan. Kikicha mama jing, kitija mama jing ahi. Hiche jouva pat a hi hinkho hi noma jong kimang thei lou ahitan. Insunga iji icha ahilouleh i u inao toh jong lungnom a kiumkhom thei talou ahitan. Hijeh chun muntina um kanam mite, athu vang hi thethang lou ding kiti ahin, ahinlah kithang tan, hijongle achingthei tah a ibol diu hi nopna pen ahi e. Pakai mina thil jouse im jong umlou ding, pai jong umlou ding, lah be jong umlou ding ahi e, kahin sei ding ahi e. Chule Pu Chomlhun chu mipin i oimo vang uvin ama chu Mosi ahung hitan, Pakaiyin tun hiche seipa hi Aaron apuilhung ding pa, kinepna gam, gamtip gam puilhung dinga chu Pathen in ahin ngansi ahitai. Hijeh a chu thil jouse hi phatah a igel toh chan uva, donbutna thei thei a ikidonbut thei u ahi. Amavang, en jong hiche thu hi leak khante, kachunga boina um khante tia jong nei kisei ngam lou ahin, ahinlah seilouva hithei talou thil ahitah jeh a chu gal thu ding ahi jeh a chu kanam mite koma, ihinkho leija hin kikidoh a hin kisei ahitai. Keima hi kahung kiphon ding ahitan, naote mushroom kiti hi, naote mushroom kiti hi ken jong hiche lai hi mi genthei, mimol, mi lhasam kahin, kaji kacha toh insunga neo a pa sema kivah maimai kahin. Hiche pa hi pa, pa kiti hi pachang, eihon thinglhang me dinga inei ho pa khu ahin, government a kon training kabolin, government a kona training kabolna a, hitichun government, hitichun in kakisah in, kasemin. Chulai hi kadam ahile, Pathen in pha asah ahile factory khat, company khat beh khetdoh tei ding, boldoh tei ding ti hi kacha khang geiya boldoh tei ding ti hi kei ngaidan katup khat chu ahi. Keima hina hi thil khat katup khat chu molso tokah a chu ngalou mi chu kahi. Hiti chu mihem kahin, ahinlah hiche chu ana hi jo talouvin, hiche lai kaumna mun hi, hiche tobang bolna ding mun chu ahi tapon, amun hi keiya ana hilou dan ahitan, agamsung hi. Hijeh chun Pathen in thil jouse chu ahung lhung ding chu, nam khat le nam khat in nam khat hitia abol jeng ding chu, eihon imu lou vang u chun Pathen in chunga konin amu soh keiyin, angaito le hahsa sah behseh jeh a chu hitia chu themkhat beh nakivendoh thei khat u le tia chu ahin bol hintin. Chujongle Manipur phaichama Meitei te chenna mong mong khu phaten ve leu chun, nang hi di jongle chun ahah di dan chu ngaito in lang hih in. Kagam, kagam, Manipur kagam iti a, thinglhanga gam ong lentah tah in dalhah uva, hiche phaitol a ineh chin tu pau hiche thu hi aboina pen u chu. Athinglhang la tham thei lou u, aphaitol a la bing cheh, bing cheh jeng ta. Tua train hung lhung ding jong hi kikhuto mama jeng u ahitai ti hi isuhmil lou din apha in ahi. Ajeh chu thil hi mo sei, mo sei lou ding ahin, alhung ding chu um ahitan ahi. Ajeh chu thil hi alhung ding ahina chu ipi jeh inem tile, Eiho hin phaitol pu pau khang laiya, ipu ipau phai mas leng khang lai chun ga kimu pha hih jongle, kaga ginchat dol ahi. Thinglhanga hi ana cheng u ahin, ei namte hi, Kuki namte hi. Thinglhang khut tumenga ana cheng u ahin. Ahinla phaitola ni lengpa hin, asohte hi asol ji a, muntin gamtin a, phaicham sunga hi koi hung am, koi hung am, koi cheng am, ikinaipiu, igalmiu, ithat theiu, koi um am ti hi avetsah le ji ahi. Avetsah le na lah a chu koimacha hi amu lou ahi. Ahinla, phat sop khat jou a hi thinglhanga kona hi mi hi amu hi ding ahi. Chua kona hi British gal hung um jou a hi, ahung um jou chomkhat jou a Churachandpur kiti ho hung kitungdoh pan tina hi ding ahi. Thinglhang lang ho chu ana kium thim thim u hitin, khopi khat ana semdoh u hitin, ana um thim thim leu hen tuni nikho a hitobang boina hi lhung lou ding ahi. Mi ibolnau hi ei kibolna ding toh phatah a ingaito a le Pathen chu mo anop ding lou tina ahi. Israel te soh atannau, Egypt gama soh atannau khu phaten ngaito uvin lang ahin. Tutu kon dinmun a hi Kuki chate ahi. Eihon soh ihiuve. Pathen in soh a kona chu eipuidoh got u ahitai. Pu Chomlhun jong chu mo oimo uvin, Nu Palchi le Nu Moya vang chu numei jong ahi lhonin, kahang kaha tahsan pon. Pu Chomlhun jong chu mo in bou chu ama sei ikhat chu themkhat ipi ham, ama asei khel ahap be jong chu um jong hi maithei inte. Hiti jeh a chu thil neo khat jong chu boi jong hi maithei intin. Ahinla ama jong chun gava chu ahin mu hitan tua thil hung lhung ding pa hi. Hijeh a chu Pu Chomlhun chun ahin pui ahin, abana apui kit dinga keima hi, Pathen in lhan kit ahin. Keiman puilhung da Aaron banga chu apuilhung dinga Pathen in lhan ahi kit tan ahi. Hijeh chun phaten ngaito uvin. Ken vang phungtu changthu jong kasei pon, manasi ipi jong kasei pon, ipi ding hijongle tua boi ding pa hi iboipi phot diu. Sei ding, sah ding, bol ding, toh ding hijongle, hiche gam imuna lang uva, ikipehna lang diuva khu, hiche lang tengle khun isei diu ahi. Mi tamtah in alung adongin kon Modi in ipeh diu ahi. Naga te jong khu phatechan ve leu chun nachih nailou ham kanam mite. Naga te jong khu ijat Nagaland, Greater Nagaland, South Nagaland tah athum vang uva khu, Modi koma suh hei tou hei atho vang uva khu, a Manipur pa mun dang dang, Arunachal, Assam, adang chei dau te. Manipur pa anop lou jeh a chu, CM pa anop lou jeh a chu, pe thei mong mong lou hi, khu langa bui toh hola hol vang uva langa pa anop lou jeh a chu hithei lou hi. Mi tamtah in kon ipeh ding ham, Modi in ipeh ding ham ti hon, mi tamtah in idong in. Modi in ipeh diu hilou. Biren Meitei thingnoi mi, Meitei, Manipur Meitei te chun gam chu ahop uva ahile, hiche langa Modi chun hithei ponte tilou ding ahi, apha asah jeng ding, apha behseh jeng e ti chu aumsa ahi ti jong nageldoh diu ahi. Hijeh a chu, kei hi mimol kahin, hetna chihna thepna neilou jong kahi. Ahinla Pakai a kona vang chu hetna chihna themkhat vang chu Pakai kona kithum chu kanei ahi. Hijeh chun, gam chu, gamsung chu, Meitei ten gam chu Kuki land chu ipeh jeng diu ham tin mi tamtah lungdong. Agam nei ten ipeh lou le kon ban apeh ding ham. Vetsahna in DC pa koma khun, haosapu khat, haosa gam khat na kachenna DC pa koma khun, kagam ding chu neisuhtoh pen tin kaphin jong lang. A DC pa chun direct tah a chu haosapu chu agam hi napeh thei ding ahi, napeh ding ahi, ati thei lou ding ahi. Amavang haosapun eipeh tengle DC pa chu soibol ding ahi bouvin ahi. Chu jong in asuhmil lou diu ahi. Hijeh a chu thil che dan chu hiti ding ahi. Kan sei ding ahitan, keima hile Kamkhohen kahin, Kipgen kahi. Kipgen te lah a Singkil chapa kahin, mi upa pen te chu kahi. Hivang kahi nom poi, kasei nom poi. Hijongle thil chu akicheh lou le ahithei lou ding jeh a chu. Abul a pat in kamin jong kahin sei pon, kaphung kachang jong kahin sei pon ahi. Ken phung le chang thu in kapang pon, alen lang lang bou a kapang nom in ahi. Aneo lang lang a kapang nom pon, alen pi tah tah lang a kapan nom ahi, ati hi suhmil lou diu ahi. Hijeh chun naote mushroom kahin tina chu mi tamtah in Kuki nampi, ahilou le nampi masang ding thu sei a, iti dan a namin hiti ho pou a chu nakoi ham atin. Sopi olmo hih in, nahin het thotho ding, akisel thei kahi poi, nampi angsunga kahina chu hung kilang thotho ding, nimu thotho ding ahi kati ahi. Ajeh chu ipi jeh inem itile, Naote mushroom kati abula kahin sei chu ahitan, ken jong kachate kamin putsah ahin. Naote kiti chu chate tina ahin, mushroom chu pa tina ahin. Phatah a igel a le hiche chu chate dinga chu pa dihtah kahi tina ahi. Hiche chu ahibouvin, athupi pon ahi. Ale hiche chu hichan chu hintin. Hiche a chu mushroom kiti, kei chun, ajou khat le, mi tamtah chun, kaphung kachang boipi a, amin ipi ahi di o, aphung ipi ahi di o ti, kaphung kachang chu boipi lou ding, athupa hi boipi ding ahi. Hijeh chun, Pathen mina isei diu ahitan, sopi u le nao, kanam chankhompi ho jousen jong phatah a lunggil tah a nagel diuva deium ahi. Ajeh podoh lou ding kana ti ahin, ahinla Pakai in eisol ahi. Pathen in eisol ahibouve. Keima kanop ma che kahipoi, thi theina dinmun ahi. Mi tamtah Jonah kisah in, kei chu kakisah nom pon ahi. Mi tamtah kisah sanga chu kei hi akisah ding bon chu kahin, ahivang kakisah nom pon ahi. Kahin sei ding ahitai. Kathilmu ahin, muntina um kanam mite naha hethem lou diu ahijeh in, gam umdan thu hi naha hethem lou diu ahijeh in, Thangtingjou va hin, Thangtingjou sunga hin Jongmokot Henglep kijot matna khat Jongmokot aumin. Hiche Jongmokot a khun waiting shed khat aumin, ngahmun khat akisah in, hiche ngahmun, hiche ajang laitah a khu kaum ahi. Ajang laitah a khu kium le, hiche Churachandpur khopi hi kimu lou ahi. Mol in eile ahi. Ahinla laitah a khun kaum tan, kaum a chun ahung kipan tan ahi. Kaum lai hi jan ahin. Katah mang mang tia kahin pat ahin, mang hilou ahin. Tah a jong hilou ahin. Katah tabang, kamang tabang ahin. Tah a chu seijeng thei thil chu ahin. Ahinla, atah a chu kaga um ahilou jeh chun tah ahi kati thei pon. Ahinla, mang ham tah ham kihethem theilou ahi. Ken jong kanampi sunga, kanam sunga dinga, kanam, kajat namte ho lah a kahin thusei hi, kasei hamse tamtah jong kakilo hi. Ahinla Pakai a ding kahin seidoh ding ahin, kaji kacha toh insunga mitlhi longin kataovin. Pakai, hiche sei dinga neikoi hitam, neikoi le kei dinga nalen behseh jenge Pakai katin. Ahinla Pathen in lungmonna eipe tan, lhung teitei ding ahi, lhung teitei ding ahi, hiche hi nasei ding ahin, nakichat lou ding ahi. Koiman ima nalo ponte, kicha hih in, lungdong hih in, ati hi lungthim nopna inei, kaum tan, hiche a kona chu kahin sei pan ahibouve, kahin lhangsep pan ahibouve. Aphat hi ningkum ahitan, ningkum March Friday jan a kimu ahi. Hiche chu kahin sei ding ahitan, Jongmokot a hin kaumin, Jongmokot a kaum ahin, hiti hin o hung kisam tan ahi. Solam ngatah khun o hung kisamin, hiche Moreh langsa, Moreh langkai solang a khun o ging lentah khat in ahung kiseiyin, Meitei thingnoi mi sese le public leader sese le Manipur CM toh meeting anei tauve ahung kitin, chua chun ami vang kamu poi, ami vang kamu pon, a-o kajan ahi. A-o chu Meitei pao ahipon, ei pao a kaja ahi. Hiche chun hitin ahin seitan, Meitei thingnoi mi alen penpen pa chun table kang ale dal len khat a hi aum u ahin, aseitan ahi. Tuni nikho a hi Manipur gamsunga hi jat len cheh thum cheng thu isei diu ahi. Manipur jat len cheh thum cheng isei diu ahin, hiche lah a hin Nepali, Muslim, chule Kol thu isei lou diu ahi. Hiche a hi Meitei, Naga, Kuki thu isei diu ahi, atiuvin ahi, atin ahi, hiche lamkai len pen pa chun. Atin, hiti chun ahin seitan. Ahile, mipi le public leader ho le hiche CM pa chu aup lou hel ahi. Imacha jong asei lou hi. Meitei thingnoi mi len pen pa chun aseiyin, tuni nikho a thu kisei ding hi nanop teitei diu ahi. Nop lou hithei lou ding ahi tin order alha tan ahi. Order alha tan hitin aseitan ahi. Jatlen cheh thum aseina uva chun Meitei thu chu apan tapouvin, amaho ahitah jeh u chun Naga ahin pan tauvin. Naga te hi aboi beh pon ahi eiho dingin. Tamenglong thinglhang a akiumin, Ukhrul thinglhang a akiumin, Senapati thinglhang a akiumin, Chandel thinglhang a akium tan ahi. Akhoh pon ahi. Kuki te hi ini lungset, ini lungset uva le tuhin phaicham ilon vuh diu ahitai. Hiche hi i ilo diu hitam, ati tauvin ahi. Ati pet laitah u hin, hiche Manipur phaicham sunga Meitei chate luhan le husan hi eikingaisah tan. Mipi chu aso jeng tan ahi. Ami vang kamu kit pon ahi. Mipi chu aso jengin alunghan ginu chu ikingaisah u hi ning kital mama jeng u ahitan ahi. Ale hiche chun, hiche chun, Meitei thingnoi mipa chun asei tan. Hiche a hi, Manipur sunga hi, Kuki chaten eilon vuh diu ahitan, eilon lut khum diu ahitan. Hijeh a chu, keihon jong ijat in thil kigel hen lang, ipi kingaito hen lang, ipi kibol go jongle ahithei tapoi. Ikikhen diu ahitai. Ajeh chu Manipur hi keh thei ponte tin, ijat in kiting hen lang, ijat in kingaito hen lang, kibol jongle phachom taponte. Ajeh chu, ikihop teitei diu keh thotho ding ahi jeh chun, eiho ahomin pang taute atiu ahi. Nehthei na vam, eiho ahomin pang taute atiu ahi. Ahomin pang leu hen, ideina teu chu ikilah diu ahi, ikikhenpi diu ahitai. Poh jou jong aum tapoi atiu ahi. Chule, amahon asei kit uvin, kum 60, kum 70 thal kidom hi aphachom ding aum tapoi, akan tapoi. Hijeh chun, country le lenggam khel a hiche sese chu kikhen ding ahi e, ti hi, public leader ho kom le CM pa kom asei tan ahi. Ale chu chun asei jin, CM pa public leader ho jong khat chachan jong complain jong abol pouvin, a u po khat chacha um pouvin ahi. Khasuh chu amaho dinga akinu ahi jeng tan ahi. Ahile, hiti hin asei kit in, hiche a hin, gal hi, hitia Kuki te hitia ibol diu ahi, anti tauvin ahi. Kuki te hitia ibol diu ahi. Hiche gal hi, Churachandpur khopi hi thupi pen ahi jeh chun, Churachandpur khopi ikhet keh jou ngeingei uva ahile chun, adang jouse chu abaisa ahitai ti tauvin ahi. Hiche jong hi chu akhet dan chu hiti kit in agel kit tauvin ahi, asei kit tauvin ahi. Agal hi keihon kahin pat diu ahin, public hi thipchan a nahung um diu. Chule Biren in bol thei chan, Biren kati in CM pa, a Biren hi hilou kahe deh pon ahi. Ma tulai tah CM hi jeh a chu kisei thu kaga sei kha ahi. CM pan nahin bol ding, nahin toh ding ho chu nakipe ding ahi atiuvin. Ale, ahile, hiti hin, asei tauvin ahi. Meitei thingnoi mipa chu hitin asei tan ahi. Chu, gal bol ding dan chu hitia hi ibol diu ahi. Churachandpur chu thupi pen ahi jeh chun mi ama hi ho hi itha lou diu. Tuti lomlom a itha uva le iboi diu ahi. Ithemmo na lou diuva, agam jong chu ipe ipai pai diu ahitai. Hijeh a chu, agal jong chu hitia hi ibol diu ahi. Ipat diu chu, Koupuru jou langa kipan lala, Churachandpur a ho hung doh jou pouvin tin, asunga i umdan u ahet soh kei u ahin. Asunga i umdan u hi, ning langa khu laptop a avet chai soh kei u, thinglhang jouse jong pan di dan jong avet sah sah soh kei, akivet soh kei u ahitan ahi. Koupuru jou langa kipan lala, Churachandpur a khopi ho hung doh pon tin. Chandel langa kipan jong lala hung doh pouvin tin. Hijeh chun amaho hi asung langa kitoh behseh lou. Abu bu cha um ti ahi jeh u hin, ahivang tumkhen inei lou diu ahi, nei lou ding thil a atoh ahitan. Chule lang kipan lala hung doh jou pouvin tin, hijeh chun, hiche Manipur thinglhang idalhah kon uva, iche doh uva, nungah thum isuhsetna lang u, hiche Marbel langa chu gal ibol diu ahi ti tauvin ahi, gal in pat diu la chun kipan le hoi pen in tin abonchan hung doh thei tauvin te ti hi ahitan ahi. Abonchan thingnoi miho chu hung doh tauvinte, atiu ahi. Kahung doh teng ule, hiche kah a chu keihon gal kahin bol diu, hiche, chutah le chun keiho chun gal chu kahin bol teng ule, kakikahpi diu ahin. Gam chu di kahipouvin, thinglhang gam chu di kahipouvin, athingnoi mi seiseu le athal jouseu kakoudoh diu. Chutah le jan khat thu a public in, hiche Manipur phaicham sung chu nalonvuh diu, gal nabol diu ahi ti hi kithulhuhna asem u ahi. Ahile, chua chun ahin pan tauvin, asei chai u le, akipan pai in kave pai tan ahi. Kave pai tan, gal chu ahung kipan pai tan ahi. O, hung kisam tan thinglhang langa. Gal hah nei, gal hah nei. Kanam mite eipanpi dingin hung uvo, hung uvo tin o hung kisam tan, o jong chu aging dong dong jengin o let dan dan chu aji aumpon ahi. Chuchun gal, chuphat in KNO le UPF chu tun kilungto hih jongle, kilungto tah in akon lhon tan ahi. Akon lhon in akon theng kei lhon e. Ajeh chu chulanga thil hung ding chu agingcha lhon pon. Thingnoi mi le thingnoi mi kikapto ding ahi jeh chun kho asa lhon pon, ache lhon tan ahi. Ache lhon tan, akon thengsan uvin volunteer geiyin jong ache be tan, mi athanom, kala a gollhang chapang athathah lai ho thanom ho akon be kit tauvin, abol tau hapta khat sun le jan thip louvin, gal chu hitin ahin pan uve, kho ni kho thum ahin hal lhauvin, haosa ni le thum ahin that tauvin. Hitichun, thu ahung kisam kit tan, hiche hi, hiche gal hi, KNO le UPF koudoh teitei na dinga gal ahin bol ding ahi ti hi ahitan ahi. Teitei apang tan, khatna ahitan ahi. Khat teitei. Ale, gal chu ahin pan tauvin, akikap tauvin ahile, hapta khat sun le jan thip louvin akikap tauvin. Hichea chun, o ahung kisam kit tan ahi. Amasa chun, gal ahah nei, gal ahah nei, thinglhang lang thina mun ahi bouve kiti hin. Hiche chun ahung kisam, tu chun, gal chu hapta khat sun le jan thip louva, ahung kikap jou a chun ahung kisam kit tan. Gal athip tei, gal athip tei, thinglhang lang chu Meitei thingnoi mi hon ajou tapouve, ajam tauve, ati tauvin gal jou dan in aum tauvin ahi. KNO le UPF chun gal ajou tan ahi. Thinglhang lang chu Meitei thingnoi mi chu ajou tah bah tan ahi. Hi, ajo dinga jong agel u ahipoi, Meitei thingnoi mite chun. Kikappi tahtah le ajo lou diu ahi. Ahivanga chulanga koudohna teitei ding tactics akhen u ahi ti jong hi. Laiya hi aseinauva jong chun, o hung kisam kit in hiche gal hi jona teitei dinga kum thum lutna, teitei anina ahitai. Jona teitei dinga kum thum lutna Meitei lousing thutah a kikheng ahi e kitin ahi. Hichea chun, anung jam ta, ajam tauve, Meitei ho chu ajam tauve antiuvin, hichea chun, hiche kah a chun, jan khat thu in, hiche Manipur phaicham hi alun, gal abol u ahi e. Agal bol u chu, kave paipai tan, Churachandpur khopi chu, lenpen asu tauvin ahi e. Asu tauvin, athil sei u chu, "Chingtan lo, chingtan lo, chingchat lo, chingchat lo, chingmi oiredi chingta chat pata bani, chingtan lo, chingtan lo," tiuvin mi chu adal tauvin ahi. Avon kilah a, apot kilah a, jam ho chu, akho, adon pouvin ahi. Apang khat le ni chun, khat le ni pang chu athat tauvin ahi. Mi khat mi ni akitha tah jeh chun, aban aban in mihem chu ajam tan ahile, apang ding thal imacha, khulanga gal aum jeh chun, khulanga gal aum jeh chun, hilanga hi mi hi lungmong chan ahin, thingnoi le thingnoi kikap ti thu ahi bouvin. Hichea chun public chun ano in, no chu in le lou avei seuvin ahal uvin, gari neite gari ahal uvin. Hi, asumang thei chan in asumang uvin ahile, mipi chu atol chai tauvin ahi. Hichea chun o hung kisam kit in, tu pettah a Manipur phaicham sung hi gal kibang chan a um ahi e kiti kit tan ahi. Alen pen a, abol thupi pen u chu Churachandpur ahitan ahi. Chong chun hitin thu ahung kisei kit in, melchihna jong hung kipe diu ahi, akiti kit in ahi. Melchihna jong hung kipe diu ahi, akiti kit in, hichea chun gal chu abol uvin ajou tah bah kit tauvin ahi. Ajouvin Manipur thinglhang sese ahin Kuki chate chu ijam cheh tauvin ahi. Mol sese ahin, mol chung sese ahin. Hiche pettah in thu akisei kit in, hiche pettah le hin network jong atha diu ahi kiti kit in ahi. Mihem a mihem chu mol sese ahin, phaicham mol, imu sese uva hin, mihem chu jan thim lai in idim tauvin ahi. Ong anin mol a kisamto tauvin, hitin akisei kit tan ahi. Thinglhang lang chu thina ham kiti, hinna ahi bouve, hinna ahi bouve, hinna ahi bouve, ka nam mite akiti tan ahi. Hiche a chun, ahile, mihem alak chun, noilang a hi, hiche noilang Churachandpur Songpi le Mata Dam lang a khun, Kuki chapa kiti chu anot jou kei tauvin ahi. Paite, Zomi, Hmar, Zou, Gangte, Simte ti thu, Thadou ti thu um talou ahi. Kuki min a itho u ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Kuki min a Kukiland ikipe ding ahitan, hiche a chun asam tauvin ahi. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯨꯀꯤꯂꯦꯟ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯨꯀꯤꯂꯦꯟ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ atiuvin, mipi o alak alak a sim chun vannoi kithong leuvin asam tauvin ahi. Hiche chu mangti, thu neo khat ga je be leng chila hin. Mangti tati koiman Kukiland jong eiseipeh kha lou ahin, tun vang, amaho tah tah chun eipeh diuva asam u ahitan. Hiche chu Kukiland chu hiti hin map, amaho map ding chu hichan hin akikai tauvin ahi. Songpi, Gamgi Dam, Mata Dam amat ding, Sugnu direct a, akap jang kei ding, Sugnu phaicham siro, sese ho phaicham khu akilah be ding, chutah le kaltou pe ding, hiche, Pallena, Moreh lang ijot le Pallena mol khu, mol chung ileh ma ilep suh a vadung khat lei thupi tah kidon a khu hiche khu, kisa chai nailou, kisem chai nailou hiche, vadung tou khu, ahin kikai tou ding ahitai. Ahin kikai tou ding, Jaingangpokpi lang geiya la tou pe ding, ala tou pe, la tou pe a hiche, Sanakeithel, Dongsum, Kangpokpi le Ukhrul, Gamgi dungsuh khu, hiche vadung suh, Sanakeithel koma vadung khu, hiche khu a khu agit suh ding ahitai. Agit suh ding, che suh pe ding, Lhungtin. Hiche lang khu koro, alhai, hiche lang khu kap jang pe ding, hiche a kona khu kaha het tapon, ahinla jang pet hi ding, Kangpokpi ahin lah ding ahitai. Kangpokpi ahin lah ding, hiche a kona khu, hiche a kona khu, Koupur jou abul khu ahin kimat ding, IT road khu ajui ding, IT road na kona ahin kilah, ajui ding, Koupur jou sese ahin kilah ding, khulang panga ahin kilah ding hinalai hi. Ahin kilah ding, Jei vadung a hung suh ding, Jei vadung a kona hung suh ding, Tuilang them ahin mat ding, chua Tuilang a, Leimata ahin mat ding, Tuilang amat pha lou hi, Leimata ahin mat ding, Leimata ahin tou jui pe ding, Leimata ahin tou jui na power house khu nahe ve, ilai nu hung doh na, eiho Kuki chate thil imo sei sei uvin, mi insunga lem, light pi, puton pi, eiho ikidop doh uvin. Aumdan chu Kukiland chu district autonomous, ipi ham chu mu leu hen. Hiche ho po, hiche ho khu ikikai di dan u ahin. Hiche ho chu mi insunga thaomei chu eihon ikilah doh got u. Chuchu Pathen jong nom lou ding ahi ti hi kanam mite isuhmil lou diu ahi. Hiche a chun, hiche Loktak Power House khu ahin kai tou peh uvin, Leimata tou khu ahin kilah tou peh tauvin, Talai ahung len lhahna Talai vadung, Thangting jou panga Talai vadung khu hiche khu abul khu, a Talai vadung khu ahin man touvin. Talai vadung ahin jui touvin, so, ana chan a hung lengdoh ahin. Ana chan a hung lengdoh, chua pat a khu jang pat a Songpi akosah uva hiche chang se chu alah u ahi. Hiche pam lang sese chu silima Naga le Kuki kihom ding ahitai. Ahoppi diu ahitai, hiche chu ahi. Ale, kei chun, gal chu ajou tauvin, gal chu ajou tauvin, hiche a chun mipi chu, mipi chun, o asam uvin, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯨꯀꯤꯂꯦꯟ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯨꯀꯤꯂꯦꯟ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ, tin asam uvin, hiti chun jan khat le, agal chu hapta khat, thinglhang a gal um ding, Manipur phaicham sunga jan khat seh seh um ding ahi ti isuhmil lou diu ahi. Chujou chun hitin ahung kisei in ahi. Ni thum sungin Manipur phaicham chu Kuki chate atheng tan ahi. Hijeh chun kan khentum kan nei ji pon kahin seina ahin. Zomi, nangin kong sunga chu kati ji in ahi, kan thusapna a. Thute toh in kan sei jin, thu lem lem in kahin sei ji in. Direct tah a khopi khat man jeng ding thu hin sei ding chu thil nom ahipon ahi kasopite. Hijeh a chu ken jong Pathen koma tao toh kithoa, Pathen dong puma kahin seipeh ahin. Thulem, thulem a kahin sei ahin, kong toh jong kahin tekah in, saipi toh jong kahin tekah in, chutah le huipi toh jong kahin tekah in. Hiti chun kahin tekah to pet na hethem lou ho chun gamtin nasei atiuvin. Ahinla kei Pathen in eisuhtah bet ahin, hiche sei dinga ahin gon ahi jeh chun, mi khat mi ni chouva lunghang thei kahi tapon ahi. Hijeh chun, kaji toh jong nom in hinkho kamang thei tapon. Insunga kachate toh jong nom in hinkho kamang thei tapon. Lunggimna le hahsatna nampi thil kapoh tah jeh in, ahah mama jengin, an jong kadu tapon, lup jong kalup nom tapon. Genthei tah in hinkho kamang in ahi. Hijeh chun, kala hiche a konin jong eihou se le, kangai mama ding seina umin. Ahin vang kalung ahang poi, jona chang ding kahi jeh in, kalung agim pon, kho kasa pon ahi. Jamo pouva eihou jong na um uve. Ahinla jamo a eihou ho jong chun, aphat alhin ni le, amu ding ahi. Chuni le chun, ahin het bep ding ahi. Ahinla, ken nampi lamkai ding, ahiloule nampi hin heitoh ding chu, mi khat mi ni chouva lunghang thei ding mi ahi tapon ahi. Chule tutu dinmuna Kuki chate hi ibol u, itoh u, itham u hi, ibol itoh itham u hi, anam lamkai ho jong hi, kingalal, kingau ahi, ichol u ahitan ahi. Chol u ahitah jeh chun, aban seibe ding u alung u dong ahitan ahi. Mo nga nga tho ahitan ahi. Lhung gu ahitan ahi. Kum 3 lut ding hin, katem hi, akitem pen hi kum 3 lutna program agon diu ahin, ningkum ahitan tukum khovei, 2023 khu danger point a kiphongdoh ahi ti hi nampin isuhmil lou diu ahi. Amavang Burma aboi behseh na, akhoh behseh na le, hiche jong chu hung kikah chon ding nalai ahi. Burma boina thu ahin, kanam mite, ken jong kasei ji nan, nampi ho koma jong kasei ji nan. Burma boi lheh jongle, KNO le UPF ache lou dinga pha kasa ahi ken. Ajeh chu chance ala diu ahi, hiche ahi. Min amani akichat pen, huphul pen hin, aseina uva chun hitin jong asei kit uvin ahi. Kukite hi galhau te ahiuvin, akipatnau jong asot thim tan, thamhah atho ding ahi, atiu ahi. Hijeh a chu, ajou khat le, hiche teni akondoh tai, ti thu ahet ngai ngai uva le, hiche chu pan ala diu ahi, public mipi in gal chu abol pai ngal jeng ding ahi. Country le lenggam khel a ikhat uva ingah diu ahitai, atiu ahitan ahi. Hiche chu nasuhmil lou hel be diu ahi. Pathen sei ahi, Pathen in aso, Pathen in kei chu eichol e. Kada mama jenge kanom nahi cham, sum pou toh jong neitekah uvin. Ahilou lou pouvin neitekah uvin. Hilai a hi sum ipi ding ham, ineh bon cheng talou hela, insunga ila ilungmon bung talou hela, sum bora bora neipeh uva ija pang ding ong. Song jong phu ngai lou pi, tua hi kanam mite, khopi semna diu chu hoilai khopi sem diu hitam. Thinglhanga chu, apetpet na hi lampi nasuh loi diu. Lampi sem loi diu. Hijeh a chu khopi, laimun chu capital hisah ute. Amin chu Kuki Land a ikipe ding ahin. Zalen gam ihisah diu ahi akhopi chu. Zalen gam ihisah diu hiche khopi a chu itou diu ahi. Nampi in, nampi hi, hiti ding ahi. Tua hi Pu Chomlhun chu, Haokip chapa hi, tua thu in sei hi, Kipgen chapa hi. Amani hi, Kuki nam sunga dinga ucha teni hung khang mason hi. Eini hi khang hitin che ta hite. In hon in diuvin, adang ho imu nalai ahiuve. Eini mache hitin, gamjanga in thing ding gajong ta hite ti masa chu amani honin. Amani mama na puilhung hon ding ahi ti hi sumil lou diu ahi. Hijeh a chu, KNF pa in, Kuki Land amu in, KNA in Zalen gam amu in ahi. Ahinla, amani hi akihouto hon tabang ahi. Athang khat khat akam hon ahin, thuche ahi. Kana seipeh tan, thang khat khat akam hon ahin, athang kam hon hi, a-o masa penpen chu, amite kibang ahi jeh honin, ineh khom ding ahi ati hon ahi. A-o masa penpen a chu ineh khom diu ahi ti ahi. Tuhin KNF a chu o ding ahitan, lolhing ding ahitan. Ama chu Kuki Land chu hung hi ding ahitan. Hijeh a chu KNF a jong, isopi, ama jong, i Zalen gam chu, capital a isemna diu mun chu, tu penpen a hoilai pha ding ham, CM touna ding chu, i capital diu chu, hiche lai mun ding chu, Zalen gam ding chu, tupet na hi isemtuh diu chu thil poimo ahitai. Chunglanga gam aumpon, kanam mite nunao chapang genthei ding le hahsat ding pa chu ingaito diu ahi nampin. Igelkhoh teitei diu, ingaito teitei diu ahi. Hijeh chun, kana seijin, ko ngaito hin, Zomi jong nachung thu kitan ding ahi kiti chu, hiche chu ahi. Tua hi, anop lou mong mong uva, Kuki a chu, abel nom louva, aum nom lou mong mong uva ahile, hiche lai Tolbung kot hi kihong ding ahi. Tolbung kot hi akihon tengle, Churachandpur sung chu ne, twilona longlut ding ahi. Hiche hi agel, asuhmil lou diu ahi. Zomi sunga jong, ken jong article li vei kana petan, ihin paitho jeng uvin ahi. Kalung ahang lheh jengin ahi. Thu kisei la kisa, ipi thu kisei hitam tipouvin, Kukite hi galmatong danin anei, Kukite tile anom jipon. Anom jipon, kaseikhel jongle ngaidam hintin. Thadou chapa kahi ti jouse, ahiloule Thadou sunga jong hin, neo neovin ikihom uvin. Hiche sese hi galmatong danin inei uvin. Galte hung jongle amaho thi masang a tau tin. Lungmong tah in asunga hin thu asam. Anom nom a kisei uvin ahi. Hiche hi tati va lamkhat jot khom ding anop lou ngeingei va le Kuki chapa pom sese chun UPF in adalhah diu. KNO a chun akibop khom diu ahi. Ajeh chu alou theilou thil hung pot ding ahi. Hiche chu anop lou mong mong va, hiche chu ahi theilou mong mong va sung langa Paite, Hmar kahi ti ho, Zomi chu alha nom lou mong mong va le hiche chu lengdoh ding ahi. Hiche chu hi di, general meeting nei loi ding, hiche thu sei loi ding ahi. Kasei ding ahi. Ipi bola nam lamkai ho koma, Kuki Inpi ho koma kisei a le thipbeh bu nalai nahiu ham tu chan a hi. Ka umna muna kona um thei kahi lou hi, um thei talou kahi tai. Keima hi imacha hilou pa hi, hitia hi lunggim tah nei koi u hi. Ipi kati mong mong ding ham kei hi. Ka hinkho la neihuhpeh pouvin, mihem in hinkho khat hi, hinkho khel a ipi kinei am. Na in na lou chu na hinkho khel a napeh thei am. Mihem khat chu athi teng le ipi a phachom am. Phaten ngaito tang u ka nam mite. Hijeh chun na Kuki konga mi khat in donbut in. Kuki konga. Sopipa Kuki konga chu alut chu mi in nga bou ahi nalai e. Kuki chu hung kipat nau ahitan. Kuki chu kong ahin hung kitol u ahitan. Kuki chu, kong sunga chun Zomi Paite, sopi Paite pa hin Zomi aphutdoh in, hichea hin kong dang asuiyin kong sunga kon chun kong dang apotdoh tei ding agongin ahi. Hiche chu ahi. Nachung thu hung kitan ding ahi kati pa chu chulai chu hung lhung ding ahitai. Anop lou mong mong a lamkhat jot khom ding anop lou mong mong a le konga kona chu kisoldoh ding ahi katina chu chu hung hitai. Naso so so dinga ibai lo de. Kuki tailou chu la lutna di kilut thei pon tin. Kati chu kahi, kasei chu hung guilhung ding, hiche thu chu hung hi ding ahitai. Hijeh chun, ka nam mite, phaten gel uvo, koimacha khen pou te, tutua hi, Pu PS jong kaga houlimna chun kalung ase mama jeng tan ahi. Salanga jong kachen, Salanga Ebenezer Karpopi lang mite kaga mu tan, nam sepaite ho kamu le kalhi along tan ahi. Tuchan a nakichol nailou u, nakichol nailou u, nakichol va diu ahitai, nakichol va diu ahitai kati ahi. So namu, so iga mu uva ahile chun, inam mipite ho jong chu mi lal ahi. Public in jong ipi bola thingnoi mi nahi ti oimomo jeng ham. Oimomo tahih tang. Amaho tilou chu lampi dang umlou ding chu nahet lou uva ahile. Thusei them tang un. Ipi bola public min jong thusei, pon noiya na um a na nop nop nasei ham. Pon noiya na phone nakitham a, na laptop natham a, na insong chunga pon lumlum nakisil a. Ipi bola na nop nop thu nasei ji uvem. Na hinkho bon phal ngam louva. Hinkho phal ngam a hung pang ho hi ipi hitam ti nageldoh diu ahi. Amahon jong ala phat chu hung sot ta jeh chun lalou ahitai. Ka thilsun namu lou ham. Ka hinte to ho ko namu lou ham. Nasim kha lou ham. Nangai kha lou ham. Thusei them u te, Kuki nampi, ka nam mite phatah a igel diu ahi tia article kahin pehna khu nasim kha lou ham. Amaho tilou a la, koi jong ache ding. Pon noiya kona chu na ipi nabol doh ding. Na in a song song chunga kona chu ipi nabol doh, nakon nasun natai toh chun ipi nabol doh ding ong. Amaho mama tilou chu kipan lou le. Among chi chi in asao, langkhat a sei a hitai ka, hikhat hitam tia min in chu kisa a, um ahi bou chu le. Amaho jong chu, lalu cholu hita chu le. Ahivanga chu themcha khat iche be nalai di dan u hi Kuki len chu, i building sana ho pang louva kan ti ta chu nahe lou u. Panbon nakipan ngap cha lou hela, gamtin thu nasei. Pu PS ho chu kaga lungset mama jeng tan ahi. Napha tohdoh naho jong chu gel uvin lang, sa langa, ST Thangboi hon, ST Thangboi jong. Natoh phat naho jong geldoh uvin lang. Mo, oi mo hitangun. Ahinkho phal ngam a hung kipan nai ta chu. Tuni a i Pu Thanglhun le Pu Nehlun in ahin phuro hon chu. KNF le KNA chu. Amani chun lamkai hon ding. KNO chu koi chu ma hilou. KNO a chu nakihou diu ahi. Sopi Zomi te hi. Alungthim u kadei pon ahi. Kuki len tilou a chu la. Kuki tilou a chu la imacha la bol thei la um la um pon. Hijeh chun, chingthei u te kanam mite, mipi ten jong thusei themkhat nakitim diu ahi. Nakigel to chat diu ahi. Kasei thei nai ti mana, nasei vang vang, nasei napan, mu la mu kha louva, ja la ja kha louva. Ija pang di. Nasei nom le akoma khun chen lang gasei tang. Napon noiya na in a na nom nom mo sei hih tang. Na building a song song nadalha a. Nakon nasun natai puma najam to, napu napa hung kondoh na thinglhang nadal din nakihel lou. In housi kit nalai mi khat chun, sei din het lou le pon noiya najang kilit in la um thim o gati. Kalunghang val behseh na, ini ho dai lit khom di. Na in a chung a song song a kona nahung kumlha di. Keiya chu le thupi pon kot kapotdoh le leitu le hi pai in. Na in a song song a kona nahung kumlha di. Ipu ipa hung kondoh na thinglhang gam chu jan khat thu a idal di. Ivang asih le ithi di kati. Kalunghang behseh na. Nampi makhu ding thusei ding chu nom inte natiu ham kanam mite. Tuchung thu kisei hi aphung ding hita chu. Pu Chamlhun in jong lungset ta. Tulai tah hi Manasseh thu hi nangah teitei ding ahi. Sei ding hijongle, Kuki len lang le Manasseh hijongle hitau tive. Akhoh poi. Hiche lai su le kolai umnauva hin. Hiche thu chu seithei pou hitive. Ipotdoh tengle bou isei diu ahi. Lungset tah a hiche chu nan khongai ding, ikitho ding ahi. Ajeh chu nangman jong themkhat nahin, Mosi nahung hitan, kei chu Aaron kahung hi, ahi, kahi ahi. Pathen in eisol hon ahi. Aha tho ve. Ken jong nom kasapoi, kangap chapoi, kangap lale. Hijongle ngap lal lheh jongle hen, iche ding inam mite ipui ding ahi. Kamin chu ahile Kamkhohen, kaphung kachang chu ahile, phung le chang deite jong ihiuvin. Sei ken vang kasei nom pon. Kamkhohen Kipgen, Boljol Village Churachandpur kahi e. Kakipah e, hichan chun latang.